Tapi seorang ayah, lagak that ayah neusikapi. Peue neupeugah lé ayah? Seorang rasul baginda Nabi Muhammad yang kesempurnaannya tidak ada dua. Seorang nabi yang begitu sempurna di saat mendakwahkan kebenaran, masih juga ada manusia yang menghina dan memberi cacian. Apalagi kita yang memang belum jelas seperti manusia yang sudah terprogram, terupgrade di dalam syariat agama. Wajarlah ureuëng ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Wajarlah ureuëng ikheun meunoe, ikheun meudeh. Keu Nabi mantong ikheun. Teuma óh watée ka ikheun nyan tapiôh? Hana piôh. Lôn pribadi Teungku hana kupiôh. Ayah na neukheun barokon tabi. Lôn sampoe ngon meuninggai, meunyo hana meuninggai, ku hana kupiôh kupeugah ata nyoe. Kupeugah tabi-tabi. Soe nyang deungoe, deungoe. Bék bosan-bosan geupeugah lé ayah. Katakan terus, jangan pernah diam. Bisikkan terus, jangan pernah bosan. Sampai mereka yang kita ajak menerima pemahaman demi kebenaran. Geutanyong lé ayah bak kamoe, teumasok bak lôn sering na geutanyong-tanyong. Idroe keu kiban, na reuncana piôh? Meunyo ayah peugah lagée nyan, lôn hana lôn piôh. Meunan sit ureuëng laén hana pakat piôh. Nyoe uroe nyoe barô lheueh neujoh ayah, ka laén takalon suasana. Béklah dawa-dawa lé, takalon teuh tokoh han seuleungkap Teungku. Sidroe ayah watée geupeuleumah peumikiran deungon rahmat Allah Taala, hana soe keuneuk tampông pikeran ayah, nyan keuh ribée manusia nyang jak-jak u Jeunieb, nyang dong bak jalan dan di mana-mana pun berada. Mereka itu semuanya orang yang menerima apa yang ayah bicarakan dengan sebab kehendak Allah. Keikhlasan ayah luar biasa. Pat tateupeue ayah ikhlas? Ikhlas geutanyoe teungoh udeb nyang hana deuh. Nyoe ikhlas ngon hana, teumaté teuteungoh tangieng. Ék trok ureuëng jak meudoa keu geutanyoe, ék trok ureuëng sayang keu geutanyoe lagée tapeugah-peugah barokon. Ayah ka neujaweueb lé Allah Taala, tanyoe nyang kalon secara nyata, seorang ayah keikhlasannya, semoga Allah membalaskan syurga kepada ayahanda geutanyoe tercinta, dan meunanti kepada ureuëng nyang ka geupat nyoe geupat jih, semoga beuneubri pintoe keumaafan di Allah, beurôh neutobat. Meunan ilée silapeh bak lôn Teungku Haikal, neupeuizin nyoe hana lôn peudeuh droe, lôn meukhanduri lé BO beuh. Ka poh 3 barô keuneuk meupat bucok uroe. Meunyo hana nyoe han ék lam politik meunyo deuk teuh. Ha, oke. Ha, lanjut lé lé. Gét, gét, gét. Padahai na Teungku Tanggi Pak Ayub lôn tarek-tarek kah? Hana gét lom peureulée. Cuma ureuëng nyoe biya peureulée cit geutanyong ngon Pak Ayub. Seubeutôi jih sama, cuman ureuëng nyoe geupike hana gét mengarah kadang. Kiban cuma biya keu ureuëng nyang edit foto, caci maki Mualem. Sebenarnya sama. Nyang meunan. Posisi jih sama. Adak keu Mualem pih bék tacaci maki, bék tajak edit foto, bék tafitnah nyang kon-kon. Karena lagée geupeugah bunoe kan, bandua droe ureuëng nyan, bandua droe pasangan sebagai bahagian dari tokoh terbaik nyang na di Aceh uroe nyoe. Ya, lôn sambung bacut treuk karena katanya ka lôn deungoe. Dua uroe setelah pendaftaran, kan macam-macam dum ureuëng berbicara, haba nyeleneh lah. Salut geutanyoe keu ayah, peue neupeugah lé ayah. Ayah langsung neu-WA lé droe dalam grup. Dan neu-WA bak ureuëng nyang na nomor WA. Jangan membuat lelucon kepada saudara geutanyoe. Karena bahasanya, bék tapeumalée saudara saboh agama, saboh bansa teuh. Nyan hamba Allah, saudara geutanyoe. Bék tapeuhina gob untuk tamita keumuliaan droe. Watée ureuëng dicaci bukon ipunan ni, dipeugah sindiran-sindiran fiktif ataupun negatif kepada Mualem, ayah sendiri yang tukang tham bak grup pemenangan ayah. Makanya uroe nyoe meunoe, ayah benar-benar memang ingin mendidik geutanyoe. Geuneuk peugadôh nyang macam-macam nyang hana gét ubé-bé mampu. Uroe nyoe tasambong lah. Maka nyoe na ureuëng nyang nyan, ilong adak beusoe beurangkasoe nyang nan ureuëng Islam tanyoe kon musoh teuh. Rot déh Islam meuiman sama mandum. Tamohon bak Allah Taala, beugeupeuleumah bak geutanyoe nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang lagak, untuk tajadikan panutan geutanyoe ngat seulamat donya dan akhirat. Soe nyang tadukung-dukung laju nyan hak rakyat. Bék na ancaman, bék na makian. Ilong meunoe juga kumeudoa, ya Allah, dan ku soe-soe mantong nyang brôk akai dalam pemilu nyoe neupeutaloe keudeh, ya Allah. Ka kuyue beuet Yasin keu bawah nyoe daya. Nyak kamoe doa siat ramé-ramé, lôn pih hai lôn hana kuturi. Soe nyang gét até keu bansa Aceh, nyang hana brok pikeran keupada umat Nabi Muhammad inoe di Aceh, kameudoa nyan beugeupeumeunang lé Allah. Nyang brok-brok akai, nyang meunoe meudeh, kameudoa beumeuninggai aju keudeh, bék meuninggai ureuëng, meuninggai pikeran mantong. Ha, sabab nyang meuninggai ureuëng salah cit, nan sép ngon tulông. Ha, idroe ku hék, ku peugét-peugét droe ku lagée ayah kan, idroe ku lagée droe ku sép, ka taparah keu kan. Ha, meunyoe nyan ka geupeugah, ka saba. Ha, teuka saba ku saba lé treuk kan, di likot ayah teuka droe ku lom. Dah. Jeuet, bah, ureuëng nyoe polem, po kali nyan polem. Lagi buka mic. Oh, hana lé polem ka deungoe dah. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut, bang. Dah, lôn lanjut dah. Hai, tak tanya laju dah sambung, Bapak yang baru nyan sampai baru nyoe. Sambung. Nabi ko. Nabi apa ni? Hana lôn je nak apa-apa. Oh, Abi, oh, Abah, dah. Ah, bang, harap sehat. Sehat lah. Ah, beuklam na lôn duek ngon gurée, ya, kan, ngon gurée nu kah? Ya, ya. Ah, berarti na hôi lôn meukleh, na lôn duek ngon beliau 2 jam siteungoh. Keudon lakée idin ka neubalek u Banda. Nah, geupeugah gobnyan nyoe lôn balek ju ilée bian treuk. Watée peue keuh, kiban nyang nyan peue lôn telepon droen jak u Banda ataupun lôn jak lôn jinieun. Oke, lôn peugah kiban nyang jroh, kiban nyang gét, amanah-amanah nyang ka na amanah lé ayah, tameuteupon-teupon macam teupon, peuingat-peuingat sit lôn. Ha, bék glak-glak, aku bék palak-palak, aku hanjeuet geupeugah peue jeuet meunan. Ha, tameupeugah-peugah treuk kiban nyang gét, kiban nyang jroh. Jai that amanah mantong, hai beuklam ka lheueh geusampaikan sileupéh ka. Nah, jadi aku bilang keu Bahri, telepon lôn. Geupeugah ngon awak, geupeugah keuneuk peugah amanah ayah beu. Kalau lôn duek, na lôn duek, na 2 jam teungoh lah. Itu aku menyampaikan masalah ayah kan, memang hana kurang peugah haba lé dah. Ya. Kalau memang harapan bangsa di bak gobnyan lam jih that nyan. Bangsa laén lah. Teuma nyoe nyang putra kheun Syekh Fadil nyan dukungan dari ureuëng droen deh. Hai silapeh nyang geupeuék, ha, geupeuék lé. Teuma taneuk peusaban deungon até watée nyan dukungan keu ayah, beda bang, kan? Ha, karena lagée meunoe. Tetapi beliau itu selama duduk dengan Teungku Zulkarnain, hai na bincang-bincang lah, sigohlom-sigohlom na neucok keputusan. Ya. Dan ka lheueh teulapor bak gurée-gurée. Artinya na teupeu dan lain sebagainya. Meunan nyang lôn teupeu, sabab droe ku hana kurumpok ikuti dari A sampai Z, sampai dengan pencalonan, hai sibuk ku inan ka. Ya. Malam na duek-duek ngon Syekh Fadil. Malam Teungku Haikal. Duek-duek peugah-peugah haba siat, hai tuka-tuka pikeran Haikal. Nah, peugah Haikal. Setiap manusia ada kelebihan, ada kekurangan, ya. Ha, siapa pun demikian. Maka geutanyoe uroe nyoe, ha, tajipeugah pertimbangan sesuai dengan arahan dan kebajikan. Ha, jeuet lôn peugah. Nyang teuka bak gurée-gurée, meunan teuka di gurée-gurée tanyoe meunan ka geujak keunan, mai tanyoe aneuk manyak, aneuk manyak. Ha, pion-pion nyoe pane na beulaku ijtihad bak geutanyoe. Meukiblat dah na geutimang, meunan kupeugah bak Haikal, ka beutôi tu. Ha, ka keutahan. Tajalani dulu, bang. Ka lanjut ju ureuëng droeneuh. Teungoh bajée bupu abi. Bajée bupu uroe, Bio. Hah? Ma, inoe hak ka lé meulambung keunong inoe hak baru bupu uroe. Hék that, hék that pada peujuang keudang uroe, bupu uroe nampak. Bang Mayadi. Baik, ka, ilôn meunyoe bahagian politik ka peue, cuba kupeugah. Bèk that peugah politik, Bang, nyoe peugah politik. Terlepas dari sudut pandang ureuëng, Bu Haikal, lôn leubeh kepada Keu jeuet lé yue meuteu'oh peukara nyan, nyoe kon hana menyangkut deungon politik, meunyoe pertanyaan lôn, lôn leubeh keupada supaya untuk mencerdaskan anak bangsa, meunan maksud lôn kan. Karena lôn, walaupun hana leuga pertemuan lôn ngon ayah, tetapi ketika lôn meuhaba ngon ayah watée nyan, leubeh lôn eu keupada ayah jeuet keu tutoe nyang geupeusambong nyang ilikot ngon ukeue masa lalu dan masa depan. Nyoe keuh maka jih keu jeuet meunarék lôn, keu jeuet lôn meuteu'oh peukara nyan kan. Meunarék. Inan keuh ka. Makanya lôn hana lôn tamong lam ranah laén, lôn tamong lam ranah ileumèe. Karena ketika nyang geusampaikan bak lôn langsung nyang seungkak lôn begitu lôn deungoe beurita nyang keu nyan. Makanya keu jeuet, teuntée nyang keu jeuet lagée seudeh teugini tu. Kiban seudeh tilée, karena ada harapan besar, tetapi Allah berkehendak yang lain. Nyan saboh. Yang kedua, tetapi ketika bicara harapan besar almarhum dan kita tidak berpikir sesuai dengan kemampuan kita, beutroh harapan nyan, kan aneh uroe nyoe kan. Makna tapeugah aneh meunoe. Peue nyang jeuet tapeugah, bèk tapeugah jiôh. Miseu contoh lagée geupeugah masalah BMO, masalah aneuk yatim, masalah macam-macam tu, masalah ekonomi. Jadi ya, uroe nyoe memang harus tapike sesuai dengan kemampuan masing-masing, bèk melahirkan fitnah-fitnah nyang hana göt. Karena kiban cara nyan beujalan sehingga ureueng Aceh nyoe beuteupeue bahwa dayah tidak sebodoh yang mereka pikirkan. Orang dayah itu banyak orang-orang yang memang punya kemampuan lebih daripada yang lain. Meunan maksud lôn kan? Ya. Saya memang ada diskusi bunoe kan, ada diskusi politik, Pak. Bunoe diskusi bunoe kan konteks pemikiran nyang na idea. Cuman ya, ya, maksud lôn lagée nyan cit, lagée neubahas pemikiran almarhum Wali jameun. Uroe nyoe kan diangkat menjadi saboh pemikiran lagée cara almarhum ayah berpikir. Berarti memang hana menyangkut dengan politik, inoe tapeugah haba. Menyangkut pemikiran ayah. Lagée droe neutuléh buku tentang almarhum Wali. Cuma meunyoe uroe nyoe taangkat pemikiran-pemikiran ayah supaya ureueng Aceh seumiké lagée cara ayah seumiké. Meunan maksud lôn. Ketika ureueng ka seumiké lagée cara ayah seumiké, insya Allah ka göt. Dan nyan terbukti dan geubuktikan lé almarhum ayah. Nyan, terlepas ureueng ipatéh ngon hanya urusan ureueng laén, tapi meunyoe ureueng memang ka jeuet Islami dan pulo meunyoe tom pernah meurumpok, lôn yakin ureueng nyan hana berpikir negatif. Ha, dan tanyoe pih hana peureulée tapeugah negatif keu ureueng laén, sabab uroe nyoe taangkat pemikiran geuh nyan. Untuk ke depan, kiban cara ureueng Aceh beu seumiké lagée ayah seumiké, lagée almarhum Wali seumiké, meunan maksud lôn. Ya, lanjut Bang Bas, cuba Bang Bas. Lôn kalon meunoe, Pak Eka. Dari Abi ya peugah bunoe. Nyoe lôn kalon leubeh kepada kesiapan tokoh-tokoh dayah nyang ka teubiet untuk menjadi figur publik, nyoe harus siap lôn kalon. Nah, harus siap dengan berbagai keadaan. Nah, karena leubeh mengarah lôn kalon kepada figur, akan terjadi sebuah figur publik yang memang teubiet dari dayah lôn kalon. Contoh lagée droe, Tusop kan. Luar biasa kan ketika geuteubiet dari ranah dayah, ketika geupeugah haba dengan berbagai keadaan dan sebagainya, beliau adalah bahagian daripada figur publik yang harus siap menjawab segala keadaan. Lôn kalon lagée nyan. Nah, jadi istilah jih meunoe, bahasa lôn, miseu uroe nyoe Abia kan uroe nyoe bahagian daripada figur publik yang dilihat oleh rakyat Aceh, bahkan leubeh daripada rakyat Aceh. Lôn kalon hanjeuet latah, ya, bahasa lôn. Hanjeuet latah dalam menyikapi hal nyan lôn kalon. Nyan dari lôn. Nah. Kemudian tu ketika ending jih uroe nyoe ka membau dan sebagainya, tinggal menetralisir sehingga lahir sebuah pemikiran lagée yang dilakukan lé Tusop lôn kalon. Ilôn nan jih lôn sikapi, Abu Naika. Jadi karena nyoe ka neupeugah keu lôn bacut, ilôn meunoe ka lôn jaweueb ureueng nyoe. Barangkasoe mantong nyang meurumpok ngon lôn dalam padum uroe nyoe hai tabileueng meuribèe-ribèe droe. Na masyarakat, na pejabat, na macam-macam yang berdiskusi singkat sira duek-duek bak preh-preh jamé nyan. Ilôn lôn harab bak mandum ureuëng nyoe, ureuëng syik, ureuëng syik, ureuëng tuan, abang-abang ulôn tuan, siapa pun di mana pun yang ingin menjalankan misi-misi kebaikan nyang ka lheueh tabeuet-beuet lawét nyoe ngon ayah. Ilôn lôn mohon bak ureuëng nyoe, tolong ajari saya. Neupeurunoe lôn, lôn peugah. Lôn nyoe ka lôn lakée meurunoe. Meunyoe teukeudi keu latah, Teungku Bas, na meudoa bék latah-latah lôn. Dan meunyoe teukeudi han sép ureuëng bimbing, ureuëng peugah, tapi bék syarat deungon keupeuntengan. Nyoe tamohon-mohon bak Allah Taala, soe barangkasoe nyang meureumpok ngon geutanyoe, ngon droe ataupun ngon siapa pun yang selalu berbicara ini, tanyoe bék tateurimong masukan demi masukan yang di dalamnya syarat dengan kepentingan pribadi, ka meunan? Tapi meunyoe kepentingan umat, nyoe harus tasikapi benar-benar bijak. Maka dalam hal nyoe, dalam perkara nyoe, ilôn lôn peugah, até ureuëng nyoe geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, entah pakiban, lôn lôn jaweueb, neupeurunoe, neuajari lôn. Lôn manyak that mantong. Aneuk miet lôn lôn peugah, lahé lôn u donya, khilaf tanggai antara peumeurintah ngon ureuëng peulahé ngon mak lôn. Meunyoe bak tanggai peumeurintah, thon 80 lôn lahé. Meunyoe neupeugah lé mak lôn nyang peulahé, thon 81. Mangka cukôp cék teumantong. Han sép umu. Cuman nyoe ata nyoe tameuingat-ingat dan tameupeujak-peujak, tameupubuet-pubuet. Ilôn nyang ka geujok bak lôn, lôn pubuet laju nyang ka geujok bak ureuëng droeneuh. Eunteuk tasatukan balek, insya Allah, yakinilah, Allah tidak akan meninggalkan hamba-Nya di dalam kekosongan. Cuman figur ini siapa? Meunyoe ureuëng geujak peugah droe geuh figur ataupun tokoh, nyan ka jeuet tayue piôh. Sabab lahé ayah, lahé dengan sendirinya, alami. Bacut, bacut, bacut. Ayah cukup treb ka neupeugah ata nyoe. Neujaweueb seucara nyata 2017 geucalon droe keu Bupati Bireuen. Dan hana neupiôh. Na meudeh teuka talo ka neupiôh, hana, neupeugah sabe-sabe, lagée thot mantong pembicaraan. Makanya tim ayah seulamat. BMU nyan tim jameun watée neucalonkan keu bupati, calon droe keu bupati. Tapi óh watée dudoe BMU nyan menjadi motor kebajikan, jak peugét rumoh aneuk yatim piatu, nyang moto nyan geulantik lôn lé ayah jeuet keu supir seumeuntara. Lôn cimé bacut-bacut. Neukeujeuengök-jeungök lé ureuëng droeneuh. Ha, neukalon-kalon até kujak bak jalan, bék rhom peugrob lam parék. Meuhai that mantong nyan geubloe lé ayah geujok bak lôn. Bék roh lôn ureuëng droeneuh. Meunan lah kira-kira. Ya, lôn sikapi nyan Abi, ya, kan. Arti jih uroe nyoe, figur publik yang dikalon oleh masyarakat, uroe nyoe droeneuh. Jadi, lahir sebuah kekecewaan ketika lôn hana itamong. Jadi, perjalanan lôn dari timu, u teungoh sampai u barat, lôn kalon mengkristal droeneuh figur publik. Ha. Maka jih lôn sikapi hal-hal nyang peugah bunoe. Droen calon figur publik, ya, harus diakui. Sadar tidak sadar, droen ukeue akan bahagian daripada figur publik yang akan menggantikan Tusop. Nyoe nyang mengkristal uroe nyoe di Aceh, Bia. Maka jih bahasa lôn bunoe real mantong aju. Ketika ada sesuatu tentang persoalan yang sifat jih negatif tentang macam lah, nah, mantong deungoe ka mengkristal. Jadi, bék latah dalam menyikapi. Ya, nyan ka mantap lôn kalon. Ha.